Good morning muoz-doic gorx-youz, dauh dauh yiem longx nyanc kuv, njien-youh baengh orn nyei jauv, maiv nyungc dorh nzauh. Ih ndorm gox nyei dorn mingh maaiz i norm mbieqv. Mingh maaiz i norm mbieqv nor, mbuo loz-hnoi mienh gorngv waac, mingh maaiz jai nor gorngv maaiz i norm mbieqv nor. O, mbuo mienh haih gorngv waac dingc. Ih jaax fu'jueiv naaic nduqc mv hiuv duqv gorngv maaiz mbieqv naaic gorngv haaix nyungc oc. Mbieqv naaic se jai oc, se hnangv nor oc. Mbuo doic aac, yietc diemv lungh ndorm zanc loh. Mbuo Iu-Mienh dorn gorx ndiangx-gorx nyanc ndiangx-dueiv, loz-hnoi zaangc ong zaangc gux, gux ong gux, yietc doic jiex yietc doic, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Daaih oix zuqc fioux jienv mingh, zoux jienv mingh aqv. Daaih gau lungh ndiev nzengc aqv loh. Nzengc aqv. Ih zanc mbuo fu'jueiv yaac zeiv yaac mv haih gaatv, yaac mv haih zuqc zeiv, mv haih hliangv dungz, mv haih hliangv jai aqv. Nzengc aqv. Nyanc hot dog, nyanc hamburger hnangv. Mv maaih aqv oc. Mbuo nyei joux ziuh deic-bung, Janx-Laauv, Janx-Vietnam deic-bung se zungv hnangv loz-hnoi nor mbuo zungv zoux jienv mingh maaih nyei. Naaiv deic-bung mv maaih loh. Se maaih mienh hoqc nyei lorqc, maaih mienh zoux jienv mingh nyei, baac maaih yietc zoqc dingc aqv. Se mangc gaax, haih mingh duqv taux haaix norm dorngx yaac mv hiuv aqv. Mbuo nyei seix nor, se daaih mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor yaac mv hiuv aqv. Haiz nzauh nyei, se daaih guaix gorngv ziangx bun mbuo muoz-doic duqv hiuv mbuo ziouc dingh seix zaangc lungh ndiev naaiv hnangv nor yiem hnangv nor nyanc orqc. Haiz nzauh nyei lorqc, mbuo gox daaih maiv haaix dauh nzipc haaix dauh zoux nyungc mbuo mv hiuv aqv. Se mangc gaax dangh mbuo seix zaangc naaiv hnangv haaix nor mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem haaix nor zoux mbuo zuqc mbuo nyei seix yaac mv gaengh jiex fu'jueiv nor daaih hiuv duqv haih zoux nyungc aqv, yietc diuc aqv oc. Jiex dingc naaiv hnangv loz-hnoi aqv. Haaix norm deic-bung haaix norm lungh ndiev yaac mv hnangv aqv. Tiuv jienv mingh, yienc jienv mingh aqv loh, yienc jienv mingh aqv. Mv hnangv loz-hnoi aqv. Ih jaax mv dongh aqv. Ndutv zoux daaih yaac mv hnangv loz-hnoi wuov zoux daaih yaac nzueic aqv. Fu'jueiv cuotv seix daaih yaac mv hnangv wuov zanc aqv. Yiem longx nyanc kuv baengh orn nyei oc. Daaih sai jienv yie mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Ih hnoi aac, gaax mingh gaax duqv maaih nzaic fai maiv nzaic oc, muoz-doic aac. Laengz zingh mbuo mangc oc. Biauv kouv haic fatv nyei hnangv, saau haaix mingh oix mingh haaix mingh. Cuotv duqv nzunc seix hnangv, mbuo cuotv duqv jiex nzunc seix aqv, zoux nyungc yaac mv haih zoux mv mingh aqv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Laengz zingh oc. Ih hnoi kuv hnoi, kuv mietv nyei hnoi, ih hnoi naaiv 禮拜六 oc, 禮拜六. Dangh mbuo daaih buangh jiex oc. Janx nyei เดือน 9 วันที่ 6 2025 wuov loh. Dongh dauh njien-youh baengh orn nyei, njien-youh maiv nyungc kuonx-nyouv. Ih ndorm lungh yaac laangh laangh nor. Daaih zorqv nyaanh naaiv ndiev maengx wuov, deix norm biauv wuov. Haaix dauh daaih naaiv ninh bun nyaanh naaiv orqc. Muoz-doic longc nyaanh daaih zorqv oc, daaih zorqv nyaanh oc. Eix, mbuo seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv mbuo zuqc zoux njien-youh nyei muoz-doic aac, mv zoux njien-youh naaiv daaih mv haih aqv. Ih hnoi mbuo gox daaih liuz mingh mv duqv haaix, mbuo mv hiuv duqv aqv, mv haih zoux nyei oc. Bangc mbuo lunx nor mbuo nyanc duqv, zoux duqv, mingh duqv, daaih duqv, gorngv duqv naaiv gaanv deix aqv, gaanv deix aqv. Zoux nyungc yaac dungx lunx deix naaiv. Lunx gox, lunx gox, gox gox lunx naaiv. Yaauc jiex, zoux nyungc yaac yaauc aqv, zoux mbuo zoux hiuv duqv yaauc nyei naaic yaauc aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mangc muoz-doic aac. Caux jienv yie mingh mbuo nyei wangc nyei hnoi, wangc nyei ziangh hoc daaih taux naaiv buangh jiex oc. Gorx-youz muoz-doic aac, daaih naaiv lorz nyanc lorz hopv oc. Mbuo muoz-doic aac, mangc gaax ndau wuov, dorng dauh nzueic gau, naaic mbuo buatc nyei sieqv deix nyungc nyei saah. Maiv gong nyei mienh gunv daaih naaiv nzaaux aqv. Lorz zinh lorz nyaanh nyei mienh daaih naaiv lorz nyaanh yiem naaiv. Nyaanh naaiv camv dingc aqv. Mangc gaax, loz daaih ndorm nziouv deix mv hitv duqv nyaanh aqv. Wuov ninh mbuo se mv maaih mienh daaih nor, ninh mbuo aengx gauh bungx ndortv deix orqc. Dongh wuov hitv deix hmuangx mienh camv daaih naaic, ninh mbuo guon jienv aqv, ninh mbuo lorqv jienv mv nangc duqv, mv nangc camv nor maah. Daaih caux yie nziaauc, daaih nziaauc mangc gaax. Se dorng dauh njien-youh gau, jangv dieqc, hlo dieqc. Mbuo muoz-doic gorx-youz zuqc daaih nziaauc. Mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei mienh zuqc lorz, zuqc nziaauc, njien-youh nyei se daaih zeiz. Mv dungx ba'laqc hnamv duqv hngongx, zornc siou zornc siou hnangv mv zeiz. Haaix naaic ninh mbuo zoux gong nyei mienh dingh norm dorngx naaic. Ziouc dingh lungh ndiev Meiv Guoqv njien-youh jiex, mv maaih ndongc naaiv njien-youh aqv. Ih hnoi daaih gau zoux ga'sie eix, se mv ndortv buonv lorqc. Ziqc jaang aengx zorqv 40 aengx nyienz nzengc mi'aqv. Oix gorngv mv nyienz nor, daaih div norm gorngv-diex lorqc. Taux sie daaih nzuonx aqv. Nzuonx biauv mingh dih hnoi mbei mbei yaauc nyei daaih aengx daaih orqc, aengx daaih lorz. Fatv nyei ga'sie njien-youh diex. Lorz zinh lorz nyaanh naaic mbuo mienh naaiv daaih hnangv nor, haih lorz haih longc haih sai, nyienz deix gorngv nyienz duqv hngongx aqv. Hnamv mienh wuov duqv yaac mv haih biaux, mv duqv yaac mv haih biaux, mv zeiz oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv yiem njiec naaiv lungh ndiev, yiem mienh dorn ขอขอบใจเด้อ พี่น้องทุกๆ คน ให้พวกเจ้ามีโชคมีลาภ บ่มีเจ็บบ่มีเป็น หาเงินหาทองไหลมาให้พวกเจ้าเด้อ พี่น้องเพื่อนเฮาทุกๆ คนได้เห็นแล้วก็ขอขอบใจหลายๆ ช่วย Subscribe มา YouTube ให้แด่เด้อ พี่น้องเผ่าลาว เผ่าลาวเผ่าม้ง ขอ Subscribe ให้แด่ ขอ อะหยังก็ตาม ดีใจที่สุดเด้อ พี่น้อง คนลาวเฮา คน บ่ว่าอยู่ไส บ่ว่าชาติใดเด้อ ขอขอบใจ พวกเจ้ามีโชคมีลาภ บ่มีเจ็บบ่มีเป็น หาเงินทองให้มันไหลมาให้พวกเจ้าเด้อ โอเค Thank you. Zanc naaiv se cuotv ndiev naaiv mungh hlen daaih oc, muoz-doic aac. Cuotv ndiev mungh hlen daaih loh, ndiev go nyei. Naaiv norm biauv naaiv ninh mbuo daaih maaic janx-mbaeqv nyei njuov ga'naaiv lorz haaix zinh nzangc baeqv nyungc maaih camv diex lorqc. Wuov zanc maaih mienh yaac daaih zoux gen gouv ndeic yiem norm dorngx naaiv, gomv norm liuh nor faeqv-faeqv naaic, se gorngv maiv mienh longc biouv benx daaih nor za'naaic mv zoux aqv, guangc yaac. Liuz daaih haih zoux maaic mv duqv nyaanh aqv orqc. Zanc yie nzuonx naaiv loh, yie mbuo yiem naaiv norm mungv naaiv ninh heuc Stockton nor, Stockton, California nor oc. Naaiv yie mbuo nyei norm mungv naaiv se daaih siang jaa maengx, mv maaih se daaih njiec hlo, njiec se daaih dorn hnangv. Mangc gaax lauh deix gorngv deic-bung mv dungx waaic, mienh maanh camv haic, ninh mbuo haih zoux duqv zinh nyaanh nor, ninh mbuo haih zoux domh Se daix ciangv daaih, domh se daix njiec oc. Yaauc gau, mbuo mangc gaax naaiv. Naaiv ih zanc naaiv ໂຮງງານ company ບໍລິສັດ ih zanc naaiv bieqc, ih zanc mv deix naaiv zengc mv ndiev mv doqc naaiv daaih, mv deix biauv naaiv benx ໂຮງງານ nzengc oc, benx company nzengc aqv. Gaax mv deix biauv mangc gaax huaav naaic. Se ih zanc naaiv maaih deix yaac guon yaac maaih deix yaac mv gaengh guon. Ziouc dingh lungh ndiev mbuo mv hiuv aqv. Mangc mv buatc wuov ndaangc nqa'haav nyei mbuo paanc daaih, mbuo jiex daaih naaic mbuo hiuv nyei aqv. Wuov ndaangc naaic mbuo mv hiuv aqv. Cingx daaih mienh loc gorngv, diemv jiex ziux zinh yaac beiv hoz aqv. Nzauh nyei, gorngv mbuo hiuv duqv wuov ndaangc liuz nor, mbuo yaac daaih mv zuqc nzauh, mbuo yaac laaic mv hiuv wuov ndaangc nor maah. Ih zanc gorngv waac norm ziangh hoc naaiv, hiuv duqv ih zanc norm ziangh hoc buatc nzueic, buatc oix mangc, buatc benx haaix nyungc hiuv duqv norm ziangh hoc aqv. Jiex liuz nor, hiuv duqv dangh naaiv aengx mingh biaa buon ziepc buon nyei lungh ndiev naaic, mbuo mv hiuv duqv benx haaix nyungc aqv oc. Mbuo cingx daaih gorngv taux mbuo mienh zeix zaangc yiem naaiv lungh ndiev zoux gong nyanc hnaangx, zornc zinh zornc nyaanh, lorz gong cuotv seix daaih, hnamv gong hnamv zinh hnamv nyaanh hnangv jiem hnamv buv oix lorz. Mbuo mangc gaax mv deix naaiv ໂຮງງານ zengc mv deix naaiv ໂຮງງານ wuov company oc, bung company ໂຮງງານ. Gaax seix zaangc ndiev naaiv mbuo gorngv maiv zienx loh. Ih zanc ndau norm gas station naaic zoux daaih lauh haic aqv. Lauh aqv, mv gaengh koi oc. Ninh maiv nyaanh daaih zoux mv gaengh ziangx orqc. Ninh mv gaengh koi. Ago, AM/PM nor, ninh gorngv AM/PM naaic se lungh muonz lungh ndorm, lungh ndorm lungh muonz nyei gas station oc. Zuov jienv dangh siqv aqv. Ih zanc yie mbuo nyei cuotv njiec ndiev naaiv mungh hlen njiec ndiev daaih, yie mbuo yiem jiex naaic faaux jiex mungh dauh bung. Ih zanc ndiev mungh hlen mv bung hnangv nor. Ih zanc naaiv daaih njiec ndiev nzengc daaih company. Mbuo mangc gaax mv maaih ga'naaiv naaic, ninh mbuo gorngv hec ga'naaiv naaic camv dingc orqc, dorh daaih ndutc ndutc nyei se duqv haaix zanc ninh fungx duqv cuotv mv cuotv yaac mv hiuv aqv naaic. Daaih jienv naaic bun nyei pui bun mbiungc liemh hnangv. Nzauh nyei orqc, mbuo mienh seix zaangc ndiev naaiv. Dangh maengx loh mingh aqv nzunc aqv. Yie mbuo mingh nzunc, nzunc mingh mangc yie hliangv i norm mbieqv. Bung naaiv maaih laangz mungv benx aqv, baac daaih maaih benx ໂຮງງານ nyei jauv nzengc, benx ບໍລິສັດ nzengc, yiem mv bung nzengc aqv. Nzauh nyei, mbuo mienh naaiv seix zaangc yiem ndiev naaiv daaih hnangv nor, yiem hnangv nor nyanc hnangv.